Ele suafa man malo Yesu Keriso le au le kalesia. O folofa mo fatalo fatu ai fo ile pa ila silasi o tatou tapu inga nita yao. Malo so fo mo ya malo ko langi ma fa aftai langa le o tatou tu. Tai me fo lo tu so fo mo lo fo yo lo vai. Tatou tu fa o wina fo tatou tapu inga masan. Ya Samoa mo masina tai tasi puna ile so le titwina fa aftai pa nga umal mo Samoa vi inga le tu. Mai lato fo yo lo fia mai mo fa fo mai lungo peng to fai langi nei tai au ma lo so fu mo ma lo le langi ma ye fa ta lo fa to fa filo ai fo I ta ma u mala vola tu no mo fu ta ma ta to kale sia on ne ya sta wo fa to fo mo ta to to ma nga to lu to sa ta wo so no ainga no mai se le kale sia ya e mana tua pe lava ele ngalo e fo ni suala fa mai fa no no angal nei tai au ya onon malangal mrima lo ti wa fe ai ya tal ton na vel ngona mal fa mo fa ma fan fananga le tu fa lo seli na pe ta to ya non nei vai tau mo ta tu fo long ya so le tau mo le mu ai so fu mo le ona o te fa ta lo fa ti ya to uma ile suafa ma do le tu to ta spaia to male alo mo le ngang sa amen o maia si ta tu tapo ya tu le tu le nei tai mai watu ai mea uma le fa silisili no lo lava Viiga o le talo ma le olenga le atu ya Yesu le li ma le fa ola e totas amen la tatou vi atu le tua I lona Viiga o saunia le au fai pesi Viiga o le tua o saunia le au fai pesi tatou te pesi
O le whaitawina o whionga pa ia o tātou wali. O le tusfilfilia ma le whengainga fau. Tusa le apostolo o Paulo le kalesia i Efeso lo na mata upu e 5. Tātou te whaitau whewa wai ma le whai upu e 10 ma le 5. Sa ia whangata i le whai upu e 2 10. Efeso lo na mata upu e 5. O le whai upu e 10 ma le 5 e whangata i le whai upu e 2 10. Tātou te whaitau whewa wai e peio na masani ai. Whaafonga maia. O nisi nei o awhionga pa ia alo tātou wali. O le nei, ia whae tete o tau, ina ia o tau sāwa wali ma le wha au tauta. Awana i wha peio e wāle lea. Ha ia wha peio e bupota. O le nei, awana i wha avalea o tau. Ha ia o tau i loa le whina ngalo o le li. Ia o tau whetau talatala i salamu, ma pese, ma siva wha lea nganga. Ia wha ne e atu ma pese atu i lea lii, i o tau loto. Ina wha manuia mai lea tu ala o tātou whaitau, wha alongolongo i nisi o na whionga pa ia. Tu mau tu pei lea tu alo na lava Viiga. Nei masa uma e whaavavau lava. Ameni. Lau tātou te pese atu i lea tua i lona Viiga, ua sao nia le au whai pese. Au tātou whaasanga atu tātou tārsanga.
talo le whaafitai, whātu senga. Ma moli atu nisi o tātou mana o i le tua. I tātou i fom talo i le tua. Le atua pa i ae lo mātou tupu siri. Le atua o le ola. Le atua o le au whaatua tua umalaw. O le atua la o fio e la ei Viiga. O le mamalu ma le mātanga o fia uma. O lo mana ma lo au malosi. E whaato i lalo ina ai o eita i la o fio. E wha uma ti ai mea le anga uma. E wha ai ina ai foi i la tau o e whaatua tua ma le wha maoni i la o fio. Wala whai mai lau ai ngalotu i whanua mātanga o fie. O le nei foi aso fau. O lo asa pa ia. O wha au popo i aso la mātou sāwalinga o le nei foi tausanga. O wha fauina le malosi le tino. Le mawhau ma le anganga. A o le langona fia fia. O tili alu mai se ima moli whaatasi atu la mātou taulanga whaafitai i lau fio. Pei ona iai le nei tai au. E tele malama popo ngā. E whai ma maa whaalawe a au. Ai ale fili foi maluna matamataita. E nau ia whaaleanga ia i mātou. Ai whaafitai tere i lau alofa whaatama. Lau alofa tausi mai wau no ai i mātou mani whaalawe e tutupu. Malama ti ai lo mātou wola vai. Whaafitai a wau le nei foi tai au po le nei asa. O whaapitoa Maota mauma. Malo latou sao taua le ngata o stonu a inga. Nuu le atu nuu. Tai nane lau e kāle sia. Whaafitai a wau lo latou lea whatu a inga tausi. Yo latou tiute ma whaivalo filima. A wale manuia au iduma. Whaafitai lo wanga le lei whaasua so mai pia ia so uma. O whaiona tausi o mātou wola i le tino. Mātou a inga. O whaasafua atu fo i e o fia maua le fisoa soani. Ai ale tautua ina o lau ngā ruenga pa ia. Ai mai se fo i o tāleni mga wā ese. Ua e tufa mai. Whaafitai tele a wao lau whaai aia lea ilo mātou vai ma le whatau wā. Whaafitai au a fionga pa ia. Wā o mai ma whaai lo mai lo whina ngalo pa ia. E au no mātou wola ma sāwa wali ai. Le anganga pa ia ma le fisoa soani e whai pia i aso uma. Ma taimi uma o lo mātou wola. Na ia o mātou tutu mau pea ma le wha maoni i lau o fio. E manu ia ai o mātou laasanga uma. Ai siri lawa i lo mātou o nganga whaafitai. Le ngā luenga whaola na saunia e keriso. O le taulanga wa atoa toa na le lei. Mo le tongi o laina o le lalo langi anga sana. Ia tu mawatu i lau o fio le Viiga. Le wha manu ma le whane tanga. O le mamalu ma le pule au le li ie. Nei maso umalawa e whaawawang. Pa ngā lawa le tele o lo lofa mai le li ie. O la mātou tali atu o le tusai ma lau sila whangapa ia. O mātou si pēr le tāi o mātou winga whaalia i lau fio. Ma ua le atangi ailo mātou whaalanginga. O i mātou o kerisiana o muri ma whaia lau whingano. O mātou manatu whasau sili me o maua lo mātou malos. Ma ua ngalo ai ona langona loto whaafitai ona o lo wanga le lei. O la mātou o lenga i lau fio ma le loto whaamaulalo i le nei tai au. Alofa mai ma e whaamangalo ina o mātou se. I le toto ke riso lo mātou o li whaola. Ia tupu ai se moi fau o le ola toi fua ta ina. Ma alo e se ai mai mea leanga ma le whaia peo leanga sala. Ai fo i atu i lau fio ma le loto sala mō whamaoni. Le atua whaafufonga te tā loi. O lau fio e malia i o mātou manao i mea le lei uma. Sei e whaamanuia e lo ai ngā lotu nei. Maua pēro la tau nganga fia e atia e nei tūtino la ngā ruenga pa ia. Ina ia avea matovine mapu ma iai nisi o fia mafuta mai ma tāpua i whaatasi atu i la fio. Alofangia whanau alo nuu nei. Sei e malutia lavalo la tau wola i au au anga le lei. Alofangia tau mwhainga uma le Maota Samoa Viiga o le Atua. Maua pēle tō whaatatala ma le whautauta. E whaafoi ai polo kalame uma i le manuia. Mātou manatua i la tau o le mawhaiuna awa i mai le tāpua inga. Ona o mafuanga wa e si la fia le li. Alofa matudi loa ina i la tau e lo wanga le lei. O ai foi o mamai ma le ato le malosi o le tino le li.
e anga le leila o fia mo pa yatu lo mana fa malo lo ya ilato o ilato fo yo mau i fa no no anga ile nei tai au alo fa ma fa ma fa na ati o lato loto ma fatia ma to fa ta o no fo de nei sa e fa mana to ile sa ta o tama uma ile ngata o tonu a inga o nu le atu nu ai fa pe fo ila ma ruenga pa ia ia manu malo pele file mo la o fia ia lato loto manganga a wa lo le file ngalo pa ia e manu ia ai me uma o lato te fai tu male le lo file ngalo folo folaina i so se fata fai tau langa i da so ta mai mawani nganga e fa olaina mo la o fio malo malo ia mato mafo fo ia o fio ngo si taimi o iluma a lofa ma fe so ni mai la o una vai ma le fata va ia fola ma le tonu lo fina ngalo pa ia a wala wa se mama anoa se itari ile nga lala o lau fa nau fa longolongo a lofa ngia fo ili tali suanga pa ia ma lona fati noina ma futa mai la o fio ina ia pa ia ile la o ai a toa ma o mātou tangata ia la ngona ina le tāua a o mātou sauni atu mo le fata uina o le nala mātou o lenga o mātou mana o nau o folasia le li i a tasi ai mata talo lilo i loto o lau whanau. O mātou wofo ina o mātou. Se ia lofa lava mataria mai. O te talo mali o lenga la atu lo lava suafa Yesu Keriso. O lo mātou wali i ma lo mātou whaola e tōtas. Amen. Tātou tue pese i lea tuelo na Viiga. O sao nia le au fai pese. Au inai ma le tātou fua.
Se tātou I fōma te tāno I le atua. Ia langona ina pēa I mātou uma le loto alofa, ma le anganga fia e whaitaulanga I lau fio lo mātou atua. E peiona e mua I alofa mai. O amea uma u whaatino le tāpua inga. O mātou pēsenga, o le soifua tāpua I o lau whanau, e mai so taulanga tupe. O foina atu e whaimawi inga o lau fio. O mātou te tālo. Sei e alofa matalia mai. Sei e whaapai inga. A tasi ma le soifua au no lau whanau so seala. Na ia o ngai so se vaenga o lau ngaruenga pa ia e te whina ngaloai. O le te tālo e ale e Jesu le li ma le whaola e tō tasi. Amen. O le launga I suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua ma le tusi sao tātou whaitawina ma le whiangainga fau. E whesa o lona mata upu e 5. Ua whaongaina le whai upu e 0 ma le 5 e whai ma matua o te toi whaitawina. O le nei, ia whaai tete au tau, na ia au tau sāwa vali ma le whaau tauta. Aua nei whaapei o e vāle lea. A ia whaapei o e poto. So be careful how you live, not as fools, but those who are wise. Whai maile manatu au tuolo whai ma au au mawhauwhaunga o leso. Mā tāla, ua o mai aso whai ngata. Be aware that difficult days are coming. Mā tāla, ua o mai aso whai ngata. O le upu matala, o lona winga whawhiangai, o le matamoe. E winga whaatasi foi ma le upu whaapaipaie, o le whaapalapala, le manatu mamafa, le ano anoa I lava o isi winga e peo na lausi le fia. O le matala, e tele I upo le poto o Solomona. Whai mai aia, e le aise mea le e maua le tangata paie. O le matamoe fo I tupu ai le matifa. Se tasi o ano whaata oto I le loi. O le iniseti e ola manga whangafa. Ma mata ala I so stein. E ola fo I le tātou o li o Jesu Keriso. Sa tele fo I na o onga I le tāua o le matala. E fo I ola ana whaata oto I tau pou e to o se fulu. E po poto le to o 5. Ai vālea le isto o 5. A tanga ia male to to ai le fata oto lea. E folinga e le vale tau pou ia to 5. A o le mea le no fale tonu. O le matala. Ma le moe manga whangafa. E le lava tāpena moni sua au fale o leo. Lo lato fata mala lea ma le matala. Na o lato misi ai lava no fa auro. E feilo a iai ma le fatu a fai ava. Ua moni ai nisa upo la tunu. Ua tau tua upenga. E to e poto ane. Ua I le vaau e neli. E lei tu no faiva o le ainga o sa mea. I le mafua ango le tusi na ia Paulo mo le kale si Efeso. Ua si la fia le lei la apostolo. A fai o le a faatala le Efeso le tala le lei. E le iu ina tau wau I tua. Ai le fa solo I luma. O Efeso, o le lau mua a sia I titi nao na pou. O se aia malo stele le tapua inga whapaupau. O le atua tama I tai o tiana. Le e masani o na whapeane. E sili lava tiana I Efeso. Sa tapua I aile to o tele o tangata. Ai le ngata fo I lea. Sa iai fo I le lotu I uteia I Efeso. Sa iai le su naku sa whai ma whale tapua. Sa whaongaina fo I e paulo lea whale. E whai ele na ngaruenga wha evanelia. Peitai. E lei whai ngō whio na tali aina e tangata I uteia I Efeso. Le tāla inga le apostolo paulo. Ai na whaongaina pēa le atua le apostolo. Ina ia whaai loa tu pēa le tāla le leia Jesu Keriso. Na tutupu foi vavenga e whai ma whai longa o le mana o le tāla le lei. O ila tau ia sa tāpua I tupua. O tonga whiti whātaula aitu,
Mangaluenga whatemoni. No lato matua fuli tua umai nei tapua inga whapaupau. O lato susunuina uma lato me tō tino. Sa wha o ngā ia tapua inga I luma o tō telo tangata. E whai ma whai longa o lato muli. Muli atu ia Yesu Keriso. Ai la fua I leo langa tuai. Ai ele mea tupu ai. Ua whiwhina wai tangata. Ma ua wha te tele I ngai ma sauanga. Ua wha sanga tau mai le tala le lei. Tangata whai pisinisi. O na ua mata o na wha le tonu lo la tau tamau ainga. Ua le ni tupe maua mai walo anga wha te moni. A to ma vai la au ma vai wha tau la hitu. O na ua li liwi le atua le to telo tangata. A o sauanga ia ni mawhona alu ese paulo mai efeso. A ua tolu tau sanga tau o na wha tuina le tala le lei. O le tusi atu la le apostolo I efeso. Se I wha ai loa ma wha manatu la uso keusiano. Nisi o mea lo loto wha le nganga. Ai mese ua lua ngia nei le tala le lei. O na o whainga se sea isi tangata tālai. Ma ua tau wau na nunomi wha solo atoa I ma whauwhaunga. Ma wha tuanga o tangata. Ua tau ma whai nei paulo. E apoa I atu la uso a keusiano lo I efeso. Ina ia tau sisi pia ia mea te tau mo so se keusiano. Ai mese o sa wanga. Ua wha sanga tau watu ia I latou. Ia o latou matua wha ai tete lava ma wha au tau tale lei. Ia peio e popoto. Ai awa lava ni peio e valea. Ia matua pu e maule tala le lei o latou maua. Ai awa lava le wha tale lei. Ia matala fo ia o onga matala inga se. E wha ono malua lua ile tala inga moni a Yesu Keriso. Le alo le atua soifua. O le nau ta inga lava o le apostolo. Ina ia awa le wha vai vai. A ia tutu whaatasi le loto ma le anganga e tasi. O na mawhai lava leo no lato manu malo I whaasosonga le fili. E la ve ia ilo lato wola whatuatua I le atua. La ngona na o ta ia o le apostolo. O le nauna ua lofa moni whaatau tai mata pala pala. E tu pea I matangiolo. Ma wha sa o le sa o nganga. Nei mau na whaatia le piaulanga vale. Ua whai ma wha atu ia ma le soifua fia tau ma whai. Mo kia biso malana tala ele nei. I oe le au whaafonga ele nei tai au. O le fi au ti mai fo ilea mo I tātou umai nei o naso. Ua tau mai luma, tau mai tua le fili. E la ma ti ailo tātou wola whatuatua. O le tusi a Paulo ia Efeso. O le tusi lawa fo ilea mo I tātou I nei o na po. I o tātou mātala. Ua o mai aso whaingatā. O lui tau ina lo tātou whatuatua. E le tele o mea e fōringa e mālolosi. Ai au lava ina manatua. E le moni se me malosi. Ai malosi lava le me moni. Ia tau lai pe le atua la tātou vai. Ma ia wha o ngāti tau tāleni. Ma mea lofa o ia wha o loi na I tātou. O mea lofa o le loto o msai. O le wha au tau tale lei. O le alofa maisi uinga le lei uma. E mwhai ono tātou fi wha so hai. Fi wha mawhana whanai. Ma fe soa sa ni ai mo isi ua tau wha vai vai. Awa nei mapu le fiso ta I le atua. I le tatalo ma le whatua tua. A wao le au penga siri lea. Tā tau te manu ai le fili manu mai nei. Pei fio la ke riso ilo nau so. I au tau mātala ma te talo. Ne yo o mai wha so songa I a te au tau. O ke riso la vaia. Na le ito ilalo I le fili mana au. Aina wha ma losi manga lue wha ma oni pea. Ina ia tini tau nuu le whiau alofa na fio mai ai. Le ua tōro tātou matu pala pala. O tātou whao la tanga na ia saunia. Ua whai e pele tali suanga pa ia. Ma wha manatu ono nā lofa tele. O le tua lalo lava le tale le lei. Tau lava ine o tātou mātala ma tutu mau le upumoni. O na ma whai leo no tātou rufale le manuia e whao vau. Ua ia saunia mo I tātou oma. Mātala nei loa nei e tuai. Amen. Tātou whai ule sauninga I lona Viiga o saunia le au whaipisi.
O le sauninga o le tarisua pa ia o le whamanatu. O sa pe leo no le li. Whaafonga mai ai upo o le whaatonunga. O le tarisua pa ia o le tātou o li. Pe ona maua mai le apostolo o Paulu. O au foi. Na o maua mai le li le mea na o tu ina tuai ia te o tau. O le lava po na whaalata ina le li o Yesu. Ma ia tango ai le areto. O ia whaafitai. O na tofi ai lea ma whai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wa tofi masu ia o tau. Ia o tau whai ale nei mea ma wha manatunga ia te. O ia wha pēr fo i leipu ina ua uma o na ai. O wha pēr atu. O leipu le nei o le whenga inga fau lea i lo toto. Ia o tau whai ale nei mea ma wha manatunga ia te au. Ia so uma tau te whainu ai. O wāwa so uma tau te ai le nei a reto. Ma whainu le nei ipu. Tau te whaailoa tu ai le maliu o le li. Se ia fio mai oi. Ala tau te lei tāri sua. Sa mua lava le titala. Si tātou i fōm titalu i le tua. O mātou wole atu i lawa fio le tamā. Ma le loto maulalo. Ia tusai ma lau fina ngalo. Na ia mātou langona mautinoa. Lau whaatasi mai ma lau alofa tunoa. Ia e au ina ifo lau wanganga pa ia i lunga ia i mātou. Ma lunga au me alofa le areto ma le waina. Na ia mātou au wai whaatasi le tino ma le toto le mātou hori. Au mātou a ai ma whainu whaatasi. Whesoa soa ni mai. Na ia avelo mātou mafuta whaatasi ia ke riso. Ma ala mātou te tutupua e ai ma le alofa ma le loto ngā tasi ia teia. O lewa ave mau. Ma ua te tau ono vi ia. Whaatasi ma lawa fio le tamā ma le anganga pa ia. Nei mai o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Uma le whaafitai, tangolo Yesu le areto. Si tia. Tofi ma feta lai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino nei wa tofi ma sui au tau. Iau tau whaiale nei mea ma wha amanatunga ia tia. Ia so uma tau te ai ai. I hape fwoi leipu ina umano la tau ai. Si tia ma feta lai atu. Leipu nei o le whea ringa fwou leile u toto. O wha amalingina mo le wha amangaloina o ngasala. Iau tau whaiale nei mea ma wha amanatunga ia tia. Ia so uma tau te whainu ai. Ma la wha lawa no tātou whai. Whai e tau au ina le areto. Ta lia loa ma le loto whaafitai. Whai e tau au ina le wini. Ta lia loa, te whafo i ana le.
o tātou whaau te tālo. Le tamalo whai, o mātou I vi ima whaaftai atu I a te oi. E tusa malo fua I mai a te I mātou tanga sala, le manu I sili. O le au mai leo I mātou le mawhatanga malo walopele, o Yesu Keriso. O ia na e tu watu e maliu mo I mātou. O ia fo iolo ua e fua I mai a te I mātou. Na ia whawhangaina I mātou le ola fau. A o nei, o mātou wole atu mo lo fiso soani. Ia na ingalo ia I mātou nei mea lofa. A ia mātou tau a veina pea. Ia tūsia I le papa o mātou loto. Na ia mātou mawhai o na stupu a I le whatuatua. Ua fua mai I ngā ruenga lelei. Ma o lai lo vi inga e o atu I le whaawawai. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali I. Amen. Sa idili wane lau tu au tafa ma patalo fai leusu. E ati oele file mu mai le atua. Tai, la o tātou whai usau ninga I pese usau nia le au whai pese. whangotanga le manusina. Wa uma foi ona tapui le langi sa awale tātou wā tapua ia ma le tapa au le langi. E ala ile fonga pa ule nei tai au. Ma ile a fionga pa ia le atua pe ona mana waina e lau sunga ile whawhia ngaingo le Maota Samoa vi ingo le atua. Lau sunga Reven e sau a sora vi ena le ana. Ile nei tai au mata ngofie o le aso lona tolu. Aso Samoa mua le masino se tema. Lua fe lua sifunu ma le tolu. Ia tauia o se
fatu e pa u ini ele lei i le whaafafonga anga ale a ingo le atua i le nei tai au le ngata i lalo le malo le whale nei ia o le whaafafonga mai o le a ingo le Maota Samoa o vi ingo le atua i tawha e fia o le nei lalo lang i le upu na mana vaina i lana au auna le ngata ina ia ola matupu a ia fua tele mai le ola whale whaatua tua o lana whanau whai eile leo ainu u mafofonga tau moli moli i wilava ina le o i mai le tinale ngā luenga fionga i le whaletua ia o pulasi ia me se foio leo tina umole maftanga moli atua i whaafitai tele ia ono le upu fola li nei tai au alofangia i le atua lo soifua lau le lei lau a fionga i le lau sisunga i le whaafianga inga maua le soifua maloloina soifua whale anganga ia whalute ma ia tele ni anganga tele e te ai aina e manu malo ina ia whatu a tele ele au ainga ole ola e whaavavau ia ole lona lua o le tautalanga ona o le sakalami e tau le tino ma le toto pa i o le ali whaafitai tele i le whaataunu uina pea o lea a sauninga pa ia ma le mamalu whaafowina ma tāpena pena i pea le ola whaare whaatua tua o lana whanau a o tātou ola ina ne o langa o whaingta ma le tele o pōpua ngā lona lua o la o tautalanga nei tai au ia ono nei aso le aso whaasino tonu mo le aso sao tamaa wi lava ina leo whaatasi mai le fionga le whalitua ia o plasi ai whai eile leo ai nu mafunga tau moli ia o tina umo se tātou au ainga nei tai au ia me se fo il mafuta mai lunga o penga whailangi o le au ainga le Maota Samoa i ingo le atua ma tau te whamanuia atu le asau tamai lau sunga le whawhianga inga Reverend Asora e sau viena le ana i le nei tai au wa ufiwa whaitau le tusi ma o mawhau po le ase mea tā ua na tau ua ai tama fuara i whailonga ina le nei aso i le ai ma se me tasi paule me ona o wiloa o tama lava le ana la tau whaasata roina Yesu e hala le la tau tino totoa ma le malosi e sasa ma whaatau nuu whaasata roina o le tātou ali whaola ia lea fo ua tau toio mai toi whaasata rona i tina e hala lava le tau malosi ia ui lea lea i o le tala tātou te toe ai ma fia ai le tau fesiling nia le tau tua vai le tau tua matavela o tau tamai to tono ainga ale ai se tamai se ainga ele fia ale ai foi se tamai i se tina se ainga ele atoa le fia ia ai vi ia le atua tau fai pati wa fa mana tuina ne ya sao tama mo o tau tama manuia tele le sao tama ia tau loto tele tau loto toa fa finau le ami o tonu ia tau tua le atua e ala le malosi u fo e mai manuia tele la sai la fetala inga li o vori tufunga ma ua lo so ifua malolo ina ia ai fa pe fo ile fetala inga ya mo malo tani elutito maua lo so ifua malolo ina manuia le sao tama talainga riuli unga tal to fa le taulangi ropeti stewart to le foa maua lo so ifua malolo ina ia mai fo ise sitina pe au fa long ta tele tina ia la fetalainga ono fia na uma manaia manuia tele le sao tama o ka se ko au le fa pe fo ile sunga ia manuia ia manua fotu na tano manuia le asau tamaya o tamala titi le stamate le telefo fa pe foi tato insinia ya Michael to le foa manuia le asau tama ya te oto ai nei me alofa ia o saunia le tato faletua sunga le faletua ya pulas ia o te mana fa moli to te laina mai i se io mai fa na we fa ula ia o to tama paula van mo me ula ku perengi ula lor ya amole mole breven pem faina laina mai I oto fa lio sanga na iluma se yo mai ana fa na we e fa ya oi ya okay
Ia. Tasa. Tole foa. Ia, lea mai o tātou. O leo, le ia leo voli tufunga. Liu ngata. Pea foi tito. O manu. Ono fia. Ia manu lea, ia Mike lea. Ia. Mai lore whanau sei whaula. Ia nei tama. Ia sei kako usu whatasi mai le pese manuia le sa tama. Ia sei umal whaula. So soku kongu i ole fo. Mai ole le whai walo. Ia. Manuia le sa tama. Ia, manuia le aso sautama. Manuia le aso sautama. Manuia le aso sautama. Fa manuia le atua. Mas sa famani ang tele na etasi mo Raven, hip hip. Hey! Mas sa famani ang lapo na stasi mo tama uma, hip hip. Hey! Mas sa famani ang setasi mo Yesu, hip hip. Hey! Ya fa tai lava lala mai lalo. Ono le fai unga tatou tapu inga. Ia e natu la ve yelo fa tau va. Ia fai mafio tau morio. Fai o te mau mo tatou e kare sia. Ia e mori to le nganga fa tai tele. E la fio ai no uma le tina mo tatou. Ai lotu. Ia le ngata o le sa no nga mata mo fi. Pe ona e tu le i te mo sola. Wa fo fa stai o tapu ina me sole. Ai o tatou kale sia. E me se fo sa kala meta pon fa tan win. Ya le ho to e fa tino lo to var var alo. Ya le ngatai na lo fa mo le ya so fa ta wina mo tama. Ya te tonua. Ya lo po ma se ni ai ya lo to ina lau. Tu fo o sta le. Ya no ai yuli mo ile tina. After tele la. Fa tau va fo tangata ya me se fo le pa i o te mau tatou kalisi. Ya no to wa le lei. Fa le so. Ia fai mo vi ingo le tu lo to se fu nga rue. Wa me o to fo ai. Ia vi ia le tu. After fo i. Au nga rue. O sa fatino na tatou nga renga le ngata lau ai. Ya me se fo le au no tatou fo ai. Ia tu te wino le mau ta po. Me se fo yo vi ingo le tu pe no saunia. Tatou fa ya onga me se pa yo la fai pes. Ia fa fai o ia me uma fa no vi ingo le tu wai le titi. Lo si lo fia le tu lo to sau. Ia titi la ia le fai no malo le tu. Ia uma to te faia. La tatou fai i talo. Tu mai ma to longo manei manuia ma le file mo la o fio le to tama. Le lo fasil eso Yesu ke viso le li ma le faula. Le maftanga fai pe ma la lava fio nga pa ia. Lunga leo lau whanau nei ma whanau uma de la langi atoa. Nei masa uma e whaavavau lava. Amen.